مانيش مصدقه، مي اخر حلقه في داري دارك وصحه ليا جي اسكو جو فولي عبد الحميد بوشناغ لو ميور بور لا فان. اهلا وسهلا، ان شاء الله ان شاء الله ان طريكا ان شاء الله. اسمع، ما حبيتش عايشك، ميرسي ميرسي. ما حبيتش نظهر لي عاشقه في النوبه، دونك كي ملو نحسب نقول يا نهارين باش انفيتي نتاع نوبه ومن بعد ميسال شتوا سايج مافو على بعض نوبه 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 نوبه. ما عاد ما مازال تو كهو عاد فيه قصة حب. انت اخر حلقة اسمع زيد باش نجامل وباش نمدح وباش نقولك برافو ومحليك وما بين كذا الكل جوكواك الهوني انت، مي هاني قلتهم لك. عايش سامفي توجور بليزير راه الباهي والخايب. هيا باهي ندخلو دون لو فيف دو سوجي. عبد الحميد ملي بديت داري دارك فريمون كلمة ديما ترجع داير يعطيك الصحة. راهو اسمع يعطيك الصحة، ناس ينساو اللي انت شمس عليك زيد راهو، وانا نعرفكم غاديك دونك مش غريب عليك هذا الكل. اقوى جينجل في التاريخ، في التاريخ اقوى. ليه نحكي على داري دارك انا داري دارك هذا ولا يعني انت غليت الخبز على الجرافيست وفي الموضوع. انت ما تعرفنيش من شمس عليك، انت تعرفني من النوبة الحقانية من عام 91 تتفكر ولا؟ اي اسمع نحكي لك انكدوت عليها الفازة. انا وقت انتوما في نهارة العرض اللوطة تطلعوا مول فوق انتوما في الدروج، دونك نفسر اللي يترجموا فينا، انا كنت parmi les rappeurs les danseuses فوالا. فرقة مصباح انت واضحة ياسر وراس لاح مصباح في يوم على سمردوني ظاهرة يعني فريمون ما شاء الله عليك. إيه قلت لك هزني بابا هكا شدني من يدي هزني سهام بالخوجة وقتها، قال له برب يسمع تنجمش حاب يستعمل بيستونيت معايا وقتها، قال له تنجمش تخليه يطلع يشتح معاهم فهمت هكا. عمري ما طلعتش تحت، قعدت بحدا العتروس اللي تذبح وتفضل ولا قعدت بحدا العتروس. وذاك علاش عملت لنا دشرة انت ماك العتروس؟ اكزاكتومون كل شيء جاي من غادي. الكلمه اللي ديما ترجع ملي بديت داري دارك كسوا حبيبه الغريبي في السبور ولا انس جابر ولا ديزاكتور ولا انت، الحلمه سي دو با افوار دو ليميت في راسك. معناتها كي نسمعك تحكي على نتفليكس، كي نسمعك تحكي على هوليوود نصدق يا با دو ليميت ان فيت. كل واحد يسمي سي بروبر ليميت. Oui, mais je n'ai pas de limite dans le rêve. Et tu sais, d'ailleurs, par la même occasion, je suis en train de changer ce que j'ai dit, Rabbi Fadl, Taufiq Felah. Il m'a dit que je suis en train de parler de mon rêve, je suis en train de parler de mon rêve. Je lui ai dit que mon rêve, c'est d'avoir BM, comme tu as dit, BMW, et à série 3, Gabriel, je lui ai dit que c'est un rêve. Je lui ai dit que Allah, lui a dit à l'abd, je lui ai dit que mais il est nul ton rêve. Voilà, je lui ai dit que parce que tu peux avoir BMW, la société, c'est un rêve. Moi, avoir la voiture. Et voilà, je me dis que je mais je suis un rêve. Donc, pourquoi me mettre des limites même si je sais que je suis un rêve. Mais je ne fais pas impossible, non? Je ne fais pas impossible. Le fait que je suis un rêve ou un rêve, tu as la main mise sur ton projet de A à Z. انا داري دارك اول مره نعمل حاجه وحدي، معناتها مانيش مصدقه الحريه والبنه. مي سي سي فوتو جو بوري بلو جامي فير بور كلكان. البنه نتاع تتحكم في اللي تعمل فيه وتعملو بكي. سمعتك في انترفيو قلت طونك قوم في الصباح وشيخ عيني باش نمشي نعمل حاجه نكتشف باش نلعب ان فيت تلعب. اكزاكتومون وكمل اون بلوس سي دي شوز ما فماش علاش نعمل فيه راهو شيء هذا غير موبليج. يعني يظهر لي الفن ايميل سي لو سول دومين اللي ما تنجمش تمشي له بالزز فهمت. تمشي له خاطرك عامل كيف ابري تو نفهم كي تقول لي عملت حاجه وحدي. انا تو سكو جي في جوسكا ماتنون جو لي في وحدي دون لو سونس اللي ما عنديش ورايا سند ولا سبونسور ولا دونك جي تي ان بو ليبر انديبوندون. اي عجبتني الحكايه خاطر وقتها نجم نعمل نعاودها مره اخرى نعمل اللي نحب وقت اللي نحب كيف ما نحب مع اللي نحب. اي سا سا سي دور بو اريفي باش دخلت الحاجه هكاك ماهيش جوست راهو زعما هكا تفشلين في الفارغ نو سي بوكو دو ساكريفيس بور اتر ليبر راهو ماهوش سي فري. احنا نتولدوا اون ليبر مي يفو سو باتر من بعد بور لو ريستي مالوغوزمون.
Alors, oui, le bret fik Abd Lahmid, tellement aqda fik Nawara, tellement moqtana belli enti ta'mel fi. Bret choya fi les réactions ta'ak ala les critiques, les salves de critiques qu'il y a eu à la hkayet Netflix ou diffusion à la YouTube. On parle des critiques, mais il y a eu deux, trois polémiques fi awl nouba. Hassit, en fait, tu es très sensible et tu l'exprimes. T'masit ou t'rachasht ou tu l'exprimes. Alors que Benis Balé, la bave de crapaud n'atteint pas Blanche Colombe, même pas Torzrelo. Non, je ne peux pas. Malheureusement, ou heureusement, je ne sais pas. Mais je n'ai pas maturité. Je maturité hédique. Mais je dis dans les domaines. Je n'ai pas de maturité. Je n'ai pas de maturité. Je n'ai pas Mais ce n'est pas toujours le cas. C'est donc comme je dis aujourd'hui, il y a que les gens. Les critiques, essentiellement, j'ai dit qu'ils ne sont pas de cinéma ou le. Welcome ou le spotet ou moi je me l'abaisse l'abaisse ils ont accepté le حلم اللي عطيته لهم وعاشوا معايا في الموند ils ont partagé et en fait انا راهو متقلق مش من لي كريتيك متقلق من الظلم voilà يعني quand on dit حاجه غلطه انا ما نحبش يعني كي مثلا quand des gens parlent à ma place ça me frustre qui يقول لك ليه sûrement على خاطر هو ما خلطش وغلط ويبلفط ومش في باله باش تخطب ديريكت دي شوز كي مفخوست اكثر منها تنرفيز من بعد انا قاعد بديت نستانس بشويه بشويه اللي راهو سا تي تو مي اون سين تحط روحك في التلفزه تدخل ديال العباد يفو كو تو اكسبت هذا الكل سام في با توجور بليزير باسكو فكره لي الفنان لازم يقبل النقد وي معاك انا سوف اسكو الفنان كي يدافع على خدمته يولي ما عادش يقبل النقد سي سا لا فري كيسيون Est-ce que qui défend le chien type bichara ça aide aussi parce que c'est comme des enfants pour moi. Je ne peux pas dire que je suis un homme qui a dit que je suis un homme. C'est comme ça que je conçois mes œuvres. Mais je ne suis pas un homme qui a été un homme qui a été un homme. Nous, je suis un homme qui a vécu. J'ai des secrets de famille dans nous. J'ai des personnages. Je ne sais pas si je suis un type qui a une séquence. برشا دي سيكونس اللي سبعثت لي وبكي وتحسوا وجعتهم اي يا غيان كوميم دون لو فويتون هذاك سكي مي فرستر تو شيرش انا اللي قلقني سي كو الناس تحب تحطك في قالب معين تستنى منك حاجات معينين بالضبط عاملين ان سيناريو من نوبا 1 عاملين سيناريو نتاع نوبا 2 يحبوا يراو كان هو اي سا جو كرو كو سي اوكي لامور دو لوف مي كوميم ان اوتور كي ان تران دو فو راكونتي اون هيستوار تجمع في مامتك تبدا تخرف لك في خرافه وانت تقول لها بلي فك عليا ما تحكي ليش احكي اعطيني الاخر اش باش يصير برب فهمت سي سا لي سكي مي فروست سي مانك دو باسيونس لوتر فروستراسيون انا ان طون كو تيلي سبيكتاتريس ومش اول مره نجبد عليها مي سا مانتيريس بوكو باش نحكي في الحكايه معاك ما كيسيون ان فا سارتيكولي ان دو طون اولا عبد الحميد بوشنير كان ما صارتش الثوره ومازلنا في الديكتاتوريه وبلاش هالحريه التعبير اسكو تو فري سي ميتي هذه الحاجه الاولى والحاجه الثانيه سامحني باش نواصل جوالي ان بو بلو لوين الحريه موجوده مي لي تابو موجودين زاده وانا دي ليميت انا مره اثنين ثلاثه في نوبه سنات الما امنت بقصص الحب اللي ريتهم يا خويا اكل البوسه اللي ما صارتش وجعتني نزلت بعد نحب بوسه نحب كلمه زايده نحب الفيكو الحقاني معناتها نزلتك اللوتو سانسور شويه ما نعرفش كيفاش باش نوصلوا نكسروا اورزلي انا جي لا ميم فرستراسيون نتاعك انت سي سني بلوس باسكو انت تعرف ما بروميير سيري اللي بديتها في التلفزه في الانترنت في اليوتيوب شو اسمها وكيفاش عملنا فيها وشنو حبيت نعمل فيها ومشيت للليميت بعد مشيت للدشره كيف جي با دي ليميت كي مشيت للتلف زمت تخنق تقتلت على خاطر جي دي سيكونس انا كو جو غاردري بور موا اللي تصورناهم في اللي اوف اللي ترا برينغا يتكلم بالكلام اللي هو لازم يتكلم وترا الفر اي دوكو نغزر ونقول مي ميرد مي بوتان جي سا وانا باش عندي حاجه اخرى في التلف J'étais conscient que je vais perdre une crédibilité énorme dans ce que je fais faire, mais c'est Ramadan, c'est le contexte socio-politique, ou je t'appelle Sami Hinti, ou la. Je ne sais pas ce que je vais faire. Quand il y a le rôle de Kerim, j'aurais tellement voulu voir Léo et Charlotte et voir carrément le son. Le viol, je l'aurais filmé autrement. J'ai utilisé une autre manière pour le faire.
مي ساديت تنقص برشا من الكريديبيليتي نتاع الحكايه اللي تحكي فيها. فهمت براداريس الى في ان لانجاج مي الوغ لا دكتور جيني كما تويتي كي تسمعوا في الاوف داندي زاد اوسي لو موند سي بريت على الاخر مي على غالب سي سا تونس ان شاء الله نهار نخطو. مي انا جو بونس كو بور لا تيلي تونيزيان في رمضان اون بورا جامي فير سا. Donc, il est temps qu'on trouve d'autres alternatives, comme Artify, comme d'autres plateformes, les Roma, tu veux que tu te fasses, et on peut finalement nous exprimer comme on aime. Après, la question de la Thawra, j'aurais tracé le chemin de Tawfiq Jbeli, qui est le madrasa, qui a su tout dire avec beaucoup d'intelligence et de finesse sur ce que nous essayons de faire. Exactement. Il y a toujours une solution pour s'exprimer. Juste quand même, tu hésites. في quelques tabous qui te chauffe à Habib Arousa, t'achetah fi arsa, t'achetah fi halqa. Ya khouya, بالنسبه ليا, c'est un petit pas de plus. Ma'naita, raho, c'est possible. L'abid, il se... Mazeltu, bish tarao hajit. Je sais, il y aura une autre grosse polémique que tu vas adorer, j'en suis sûr. Et que toutes les femmes adoreront. C'est ma vision de voir les choses. Nous, bah, c'est le meilleur cadeau que j'ai pu donner à toutes les femmes qui ont été avec elles. Ommi, Mamati, Khalti, Marti, Binti. Et c'est le minimum. Je me rajahoulou ma'ala khatera nanimmen illi ma tiqf le blida day kem me chidou ansiha parce que hiyatna kemla bimnaya ansi man alisa ou enti jay mel kehna. المرأة هي اللي شد الدار، المرأة هي اللي تشد رجلها، المرأة اللي تنجم تعمل أكبر حرب في التاريخ الإنساني لا غير دو تخوا. دونك المرأة كمان ان سيغتان مومون العالم العربي الإسلامي الفحولي الرجولي لازم يفهم اللي هي مش جست مكملة. فهمت كهو الراجل على خاطر اي دايوغ جو روبوندي سور اون بوليميك صارت ديرنييرمون على حكاية هيثم مكي اللي قال له أختنا. C'est un honneur pour lui d'être comparé à une femme parce que l'écher me arrache, je m'en ai amra, c'est juste ça. Mais oui, qu'est-ce que tu as dit? Je suis dit Wessila, je suis dit Habib, je suis dit Rabib, je suis dit, oui. On a peur des femmes intelligentes. Et tout ne se fait à quelle c'est intelligente, non? On tire toute la classe, tu as 5-7 à l'oulamine, bnet. Donc, j'ai aucune honte. Mais quand le mqim, tu as dit, je suis dit, je suis dit, je pense. Donc, oui, féminisme pur et dur, non, mais c'est ma vision de voir que quand on a le mal, Et en tant que femme, actrice, de voir ses rôles de femme, Rim bint Bradaris, la première fois, il y a des détails où quand tu as une hâte de ce qu'il y a, tu as une hâte de ce qu'il y a, mais les gens ne font pas attention à ça. Là, ça a une hâte de ce qu'il y a, elle est très significative. Je fais beaucoup de clins d'œil. Rabé, bravo. Rabib Sraïri, c'est un garçon, Rawa. C'est un homme, ça peut être un transgenre, quand j'ai un affiblé, mais ça existe, mais aujourd'hui, c'est Hadouma, ou l'Argel Hadouma, ou l'Argel. Aujourd'hui, je parle de Orza. Nouba parle de l'être humain. Il n'y a pas d'événement à attendre de Nouba. Je ne suis pas dans l'action, mais je suis stylé. Ça, Majdi Smiri excelle dans ça et je pourrais pas faire ce que fait Majdi مثلاً ce que fait ça c'est Jemni Fouled Moufida voilà c'est pas mon style هم يعرفوا يعملوا خير مني بيسر انا نحكي على احداث الحدث نتاعي مثلا سي ماهر وقف على ساقي بابا الهادي توفى c'est la rencontre Habiba et Meher c'est la rencontre Meher Wajdi c'est ça mes événements c'est ça la vie اللي نعيش فيها اللي نحب نعديها للناس انت شنو لي زيفينمون يعيشوا لك في حياتك Taïch fait l'action, hein, t'es ta... non, mais pourtant, on a une belle vie, non? Tu as beaucoup d'événements. Là, je me dis qu'il y a un film. Hein. Et voilà, on aime juste attirer l'attention. Les événements, ça a été un peu plus de temps. Je crois que c'est des événements très importants. Et là, je suis un peu plus de temps. Et là, je suis un peu plus de temps. Voilà, c'est ça, Nouba. Nouba, je parle de sentiments universels. Et voilà, c'est tout. Tolérance, amour. D'où l'intérêt de Netflix, je pense, Manta. C'est le mot universel. En awalit netfarj fi des séries espagnoles, omri ma kunt tlaftelhom. Raj netfarj fi des séries coréennes, ou ibda raf, c'est la série.
Donc l'aoul marra inchallah voilà c'est une série qui parle à tout le monde avec le patrimoine تاعنا وموسيقتنا ومزودنا وشيختنا وربوخاتنا وزمارنا وهذاك علاش قلت لك ناقص كانك التفويحه الاخرانيه اللي على غالب on est dans la société qu'on a et كهو وي inchallah inchallah جاي خير جاي خير بقدر ترب alors j'ai justement جاي خير لو بس une étape dans ma vie اللي وينك رجعت Oui. Là, on est pas d'accord, on est pas d'accord. Donc, nous, bah, c'est un projet qui marquera ma vie, la vie de tous les acteurs et techniciens. Et ma petite chère Félie, la Nouba, Benesbali. Toi, comment tu es Est-ce que je suis un petit groupe, les fans de Nouba, Cheikh Nouba 100%, mais je suis un petit groupe, ça y est, on a le programme. Je les remercie parce que c'est impressionnant ce qui se passe, les Nouba, c'est phénoménal. Et je remercie également tous les artistes qui m'ont signé art, les OIC, qui ont fait les Nouba Wallpapers, qui ont une illustration par une scène mythique. Et ça me fait énormément plaisir. Mbad, malheureusement, pour les fans Nouba, c'est Abdel Hamid qui décide de ce qu'il aime ou elle est, parce que c'est comme ça, il y a des gens qui ont fait des choses. Je ne ferai jamais quelque chose qui a été malzouz. حتى كانت الناس تحب عليها فهمت مالوغوزمون دونك اتوندي اوتر شوز حلمه اخرى خرافه اخرى دنيا اخرى ان اوتر انيفير فرتات تذهب ان شاء الله سافيت ان اوتر انيفير اور زعما نحب جوست نستدعى في الناس للعالم نتاعي سي تو ميسيون اكومبلي قد ما باش نشكرك باسم العباد اللي تفرجوا الكل مش باسمي راهو نكهه رمضان السنه كانت مختلفه والحق نتاع ربي 30 حلقه حاجه بنينه خاطر فريمون ريتويل انا كل ليله نكمل العشيه وهكا نسكر فيسبوك باش ما يحرقوليش الفيلم ونحل الاختفاي ونشيخ فريمون ميرسي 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 برافو ا توا عايش برافو ا توا pour cette initiative اللي خلتنا شفنا برشا عباد شفنا دي ديبا يفتقوا دي سي تري فري فريمون برافو on a besoin de ça aussi à la télé Mais même pas la télé, on a juste besoin de ça, on s'en fout. خليني في داري. الليلة آخر داري دارك في الفيرسيون هذه نتاع رمضان، غدوة باش نحكي معاك نخمموا مع بعضنا باش نعملوا عبد الحميد جو فولي فينيغ افيك توا خاطر فريمون تو ما اكومباني تو سو موا. عايش، ميرسي بوكو، جو بروفيت بار لا ميم اوكازيون دو رميرسي تو لو بوبليك اللي تبعنا اللي نقدنا واللي قنع علينا به، اون ا جوست On voulait juste vous inviter à notre univers, c'est tout ce qu'on voulait faire. Voilà, marhaba bikoum ou inchallah ntqablou fi alam akher ou bravo à tout le monde, toute l'équipe et le public ou Tunis dima labes ra. Contrairement à ce que les gens pensent. Ou ghadou khmis. Hadir Mohamed ou ghaib Iblis. Zaghart ou ensi. Ciao. Bye bye.